Столица активно готовится к празднованию Дня города, и, судя по программе, праздник обещает быть зрелищным и запоминающимся. Велопробег, мотопробег, различные конкурсы, выставки, ярмарки — это не весь перечень запланированных на этот день мероприятий. Кхайкхина 28 делегаци ю, 5 октября вай шинхьа Аллея славы, тӀаккха мемориальный комплекс погибших в борьбе с терроризмом, цигахь, тӀаккха возложение цветов, цигахь бохкина, тӀаккха маьждиг хуьлу, тӀаккха стадион, ва массо достопримечательный меттигаш хуьлу, вай хьаьжча, клуб бахкуьйтуш, болх бинчул тӀаьхьа, площадехь открытие ю, Дня города открытие, открытие хиллачул тӀаьхьа, цигахь центрехь, Старый Консульский районехь, Заводской районехь, тӀаккха вай ДК «Химика», ДК имени Адиля Султанова йолчу вай объекташкахь, цигахь нахана полностью праздничный мероприятие еш, концерт еш, и болх дӀабахьа полностью бина кечам тоже. В празднествах 5 октября активное участие должны принимать сами горожане, говорит Рамзан Кадыров. Оргкомитету нужно в ближайшее время разработать конкурсы и соревнования, рассчитанные для жильцов грозненских многоэтажек. ХӀоранна шен-шен дохьа гӀарашка лаьцна ца гӀо сан, бераш кегий нах кхидаккха, бераш даккха, чистый двор, спортивный двор, культурный. ХӀора нах шо задействовать деш дохьа. Цара заодно шайн двор цӀанъеш ду тӀаккха, общий дохьа, бовзар хир ду. Бавин нахватан, а чо лацун шен дворашка дохьа, шен кварталехь бохьа, нах вовшахкхетта, цигахь мероприятие царна больница. Интересно, да, ду аьлла хета суна, иш ма ду и придумать. Да, дополнительно аьлла, чо, хӀума бара, сайн дагадзе динера, так, чистый двор, чистый квартал боху, и он дополнительно включить дина. По мнению главы Чечни, подобные конкурсы каждому грозненцу помогут почувствовать себя в центре событий. Более того, это поможет и населению, и городским властям лучше узнать друг друга. Квартира Ӏаш болчу нахана, и хӀокху чохь подъезд чохь дохьа, 10 семья Ӏаш яла, хьовшиза здорово, здравствуй доцуш, дуккха семья ю сан дастон. Хьуна вайза мичара вац а, суна дохьа, тхо Ӏуьйранна арадолу, суьйранна чудолу тхо бохуш дохьа. И санна болуш, и санна долуш долу гергарлонаш дохьа, адам хийра ма доккхийра сан. Цундела цхьа мелла а иза нах вовший бовзуьйтуш, мелла а иза нахе вовший дахьа цхьа конкурсаш, цхьа соревнованияш, цхьа билгалдаьхча, иза нах вовший бойзар бу шаьш дохьа. ТӀаккха вовший бойзуш общаться дийр ду, тӀаккха вовший дег эр ду дохьа, тӀаккха вайна, вай ма хаьара дохьа, буьйсанна дохьа. Жалость нах ма гӀолий квартире дохьа. ХӀокху квартире чохь тхо мила ву ца хаьа, хӀокху тхо гӀо-гӀо йоӀ лаьцна дац дохьа. Вайн диканиг ца войзу вайн дац, вониг ца войзу вайн дац дохьа. ТӀаккха диканаш вайн бойзар бу, вонаш вайн тӀаккха ларбан хуур ду дац дохьа. ТӀаккха цундела цхьа мелла а гӀалахь дохьа, болуш болу нах вовший ийна хилийтархьама дуй, вовший барт хилийтархьама, вовший самукъане хилийтархьама дохьа. ТӀаккха цара шайн-шайн двор цӀанйина дохьа, хаза кечйина первое место баьккхинчарна дохьа. Вот, вай царна дохьа, и дворахь мел оьшуш йолу благоустройство, в первую очередь, вай вуьшта йийр ю вай дохьа, но в первую очередь дохьа, хӀорш ву. ХӀокху, весь самый дохьа спортивный, культурный, умный, образованный, чистоплотный нах бу хӀорш аьлла дохьа. Цуьнан билгал а яьккхина, и шарахь дохьа, вай цуьнан особое внимание ю 5 октябрь кхаччалц, ю День города кхаччалц дохьа, первое место баьккхина районехь егга тӀаккха хӀора дохьа, и районехь и биъ первое место белчий дохьа, цигахь болуш болу нах дохьа, царна стимул хир ю тӀаккха, кхидӀа а дохьа, цӀена латта, кхидӀа цига болх бан а дохьа. Ткъа мел аш схьалу цара нах задействовать бан дохьа. ТӀаккха вай День города хилча, вай республика нах задействовать бац а хилча дохьа, городской нах дохьа, тӀаккха кхайкхина нах тхо хьошалла догӀур ду дац, городе дац хьуна. Мел а иза дохьа, кийча ма веза дац дохьа, тӀаккха нах дохьа, задействовать бан беза дохьа. ТӀаккха тахана дуккха дохьа. Беш белхаш бу цуьнан, вай беш болу балхах дохьа, цуьнан пайда эца беза кхидӀа. Максимально дохьа, кхана яц тахана дохьа, вай мероприятие чекхъяьлча, всё, вай расходаш йи вай дохьа, мероприятие дӀаяьлла ирий доцуш, мелла а вай цуьнан еш расходаш йи параллельно дохьа, цигахь дохьа, цуьнан нахана дохьа, пайда хир болуш нахана, мелла а цуьнан дохьа, дика болх хир болуш дохьа. Муьлхха башхалла яц, любой гӀиллакх хаьий шуна, гӀуллакх хаьий шуна, любой башхалла яц дохьа. Шу дохьа, дуккха департамент образования, культуры, спорта, болх, большинство бездельникаш ала мегар долуш дохьа, дуккха нах бу шу дац дохьа, задействовать бичхьана дохьа, царна бан болх хир бу царна дохьа, тӀаккха нахаца болх муха бан беза, Ӏемар ду дац дохьа, тӀаккха дохьа, бан веза болх беш хилча дохьа, профекташна дохьа, шаьш хӀума деза хуур ду нахаца дохьа. ТӀаккха чу царна нах бойзур бу, уьш нахана бойзур бу дац дохьа, тӀаккха вай Ялла, иза нахаца эдал деза кхин дохьа. Цундела шу хӀора дийнахь маьждиге гӀуш ду, тӀаккха маьждигехь болуш болу дохьа, бохуш болу нах шуна бойзу уже дохьа, тӀаккха спорт бахка лаьцна шуна бойзур бу, культура беллой шуна бойзур бу дохьа, тӀаккха оьзда нах шуна бойзур бу, оьзда боцурш шуна бойзур бу дохьа. ТӀаккха шу царна а дойзур ду, уьш тӀаккха дика ду-кх дац дохьа, цундела дохьа. Цхьа мелла нахана самукъадайталуш кепара, мелла нахана дохьа. призывалаш дон, баркалла олуш хилча, шу дагӀа дуьйцу дон хилча, нах самукъадер дан хир суна дон. Обсудили на совещании и подготовку к отопительному сезону. Как докладывает столичный мэр, специальная комиссия уже успела обойти каждый двор, проверяя состояние коммуникаций. Также планируется замена 22 старых отопительных котлов на новые. Дала мукъ лахь, 1 октябрехь, дола а девлла, девллачул тӀаьхьа тхан тӀе ца кхаьчча, тхуна хаа ца делла меттигашкахь, оцу телевиденехь, тӀаккха вайн соцсетеш чохь дӀа а аьлла, шайн ца кхаьчча меттигехь яла хьаала аьлла, выход дийр долуш, и болх беш ма, тӀаккха вай городехь 22 центральный котельный ю вай, центральный котельный ю вай, дуккха ахча дала дезаш долуш, кредит цаьрга 22 котельный эцна, уьш полностью хуьйцу, азапойна тхан цхьа а проблема яц хӀума болх, кхин буьйцу хӀума тӀе. Вай дон, тай вай дӀало а дац дон, подвалаш цӀанйоцу, сир кир дой дон, иза наха йолу, цхьа жуьгтий лоцу, цхьа оьзда йоцу мела а йолий, цо дон, цхьа галдаьлла и чохь дан дой дон, юха бала хӀума дац дон. Цундела хьажа, хьажа, нахе дон, шу ду шуна ответственный дон, хӀокху гарантия ю шуна, хӀара ду шуна, хӀара юха тхан бехк бу, хӀара юха еш йоцу юха, оха шуьга тайпа ду шуна хӀара дац дон. Шен очуьра оьзда воцу стаг шаьш сацавелаш дон, или МВД дӀа ала, тхо чохь дон, хӀара оьзда воцу стаг ву хӀокхо дон, тхо хӀара тхуна новкъа ло веа аьлла дон. Или дон шаьш сацаве, сацавай дон. Ца аьллай, шаьш а ховш, шаьш бира, шаьш тайдо, шаьш а подвал чу ду, шаьш лелар ду дац дон. Аш хьажа, хьажа дон, хӀоранга дац, цига болх бочаг дон, куьг тӀа дойчу, дом сдать не, иза хьайолт, шу проблема яц, подписать дел, аш кхира ответственно аш нести йо, или тхоьга хьаала, или ца аьлча шаьш дан дийр ду хӀара дац дон. Со кхета ца кхета дон, ас бакъала боху дац дон, подъезд чуьра, и чуьра яхкала хьожу йохуш. И чохь охьакхийсина кехаташ, нехаш долуш, и чу зуда ара а яьлла, чу муха йоьду бах ас дац дон. Сан вообще представление яц иза. Кхин цхьа а Ӏедал ца, и чуьра яхкала хьожу йохуш, и чуьра ара а ваьлла дон, и чу ца вара дон, айса и чохь болх бийр бара ас дац дон. Чу ваьлла дац. Оццул оьзда воцуш, басарш хьаьхна, позарш хьаьхна, мини-юбка, меш охьахӀоьттий дон, и подъезд чуьра дон, ара а буьйжу, чу а боьхуш, зударий уьш муха лела ца хаьа суна дац дон. Оьзда чохь хаччаш, нехаш, хӀокху дуьненахь мел йолу хӀума хуьлу дац дон. Просто дон, ша делахь со оьзда, ну, ша оьзда ца хилчий дон, делахь дон, со нахала йолуш ву хӀинца аьлла дон, зудчо дон, хӀунда ца до аьлла ца хета суна. Ле борша стаг дон, делахь дон, и зуда кхобуш ву ша аьлла дон, и зуда со чуьра ара йолуш ву аьлла, наха эхь хӀунда ца хета иза борша стагана. Ва вен, ас нуьхьа безамеш бу ша вешти дац дон. Или ислам ва безамеш дон шайна. Бережно относиться и сохранить оборудование, которое даёт тепло в дом, в первую очередь обязанность самих жителей, отмечает Кадыров. И если раньше гарантированного срока что-то выходит из строя, ответственность должны нести люди, которые живут в доме. Ясмина Гацаева, Ильяс Якупов, Джамлаил Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.